Sinong tipaya mo? Abungan na kadagiti ima no ti daluyon ken dororumay makitayaba tapaw ti bagyo ang masikat ari uray paylayos ang muklata masikat Diyos Italuyon. no ti daluyon ken dororumay makitayabag tapaw ti bagyo ang masikat ari uray paylayos ang muklata masikat Diyos Sa paano tidaluyon? no ti daluyon ken dororumay makitayabag tapaw ti bagyo ang masikat ari uray paylayos ang muklata masikat Diyos